your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you win this game. Kolmas ja ka viimane linn, mida me Hispaanias külastasime, oli Barcelona. Barcelona on Kataloonia piirkonna pealinn ja elanike arvu poolest teisel kohal Hispaanias, kus on siis 1,6 miljonit inimest. Tänapäeval on Kataloonia silma paistunud oma iseseisvamiskatsega. Tänane seis on ikkagi selline, et kõik otsused tehakse Madridis Hispaania keskvalitsuse takti keppialt. Meenes nüüd meie Barcelona kogemuse juurde siis... Esimesel päeval Barcelonasse jõudes oli aga kell juba nii palju, et pidime hakkama omale ööbimiskohta otsima ja linnas väga ringi vaadata ei jõudnud. On meeletult palju tuised. Inimesed lihtsalt võtavad nad kätte ja sülle. Tuvid isegi ei karda. Üks tädi lihtsalt võttiski. Tuvi lihtsalt sõna otsus mõttes kätte ja viis omale koju kaasa vist. Nagu paitas nagu väikest kutsukest. Istume siin rahulikult sööma meinet ja tuleb üks istub see sama tädi siin samas meie kõrvale ja lihtsalt krõbistab. Kolm tuunikala konservi, kus see krõbistab meie kõrvale, siis paneb alus selle. Ja Frank vihkab tuunikala. Ja tuleb see hais ja siis tulevad need linnud ja iga lend, mis nad üle meil teevad, on see, et kas midagi kukub äkki topsi sisse kuskil toidu peale. Eitis nime ma ei tea, aga mingi siukene... Triumfikaar! Igal pool. Päris äge, konseptikas. Tagant tänev ratet pole näha ka. Kuna endiselt olime telkimise lainel, siis mõtlesime, et ei hakka hostelit võtma ja otsisime hoopis kohta, kuhu telk panna. Ja pikk tee veel üles, kuhu on vaja meil telkima minna. Kehad on higised ja kuubad. Kõik riidel on selles nagu siukse lateksi tundega, et igi on mõnusalt vastas juba riietel. Homme saab pessu, mis on positiivne, aga see on juba homme. Otsustasime tipa-tapa, siis minna Tibidabo mäele ja sinna telk maha panna. Muidugi seal üleval olles saime taaskord kauni vaate osaliseks, kus avaneb just selline vaade kogu Barcelonale ja mäe otsas asub ka kirik. Muideks, see Tibidabo mägi on kõrgem mägi Barcelonas. Nimelt on üle 500 meetri kõrge. Võtab ikka hullult läbi. Üks uudisimulik Annika läheb vaatama meil telgi kohta. Üks ja kaks. Mägi ja kallak on päris korralikud. No Ainika, kuidas tundub? Kuidas tundub? Mitte midagi kuule. Eks ta väras saab seletada, mis probleemid olid. Põhimõtteliselt siin kuradi viskad saia maha, terve koloonia tuleb teile saia esimest. Viskasin teised saia koloonia. Telgi ees käib ka mingi koloonia. Siin võibolla juba pilt natukene võibolla rahuneb juba, aga igal pool nad siin on. Panime telgi, panime ka sipelga pesa peale. Aga mis kõige parem telgi puhul on see, et panime siit telgi alla, panime siuksed poroloon tükid. Oi, vaata kui palju siin sipelgaid on. Ja kogu see tore lugu on kõik pärit sellest diivanist, mis meil seal on, künka peal lihtsalt ilutses üks ilus diivan, mõttes me, et kasutame seda porolooni. Päris pehme oli. Võib-olla järgustele, et kes kavatsevad kuskil mäe peal niimoodi kuskil telkida, siis kive on nagu räigelt. Ja siis on mingid okkalised, mingid taimed. Et watch out, nagu näevad välja nagu takjad, aga ai kui teravad. Me paneme telgi kokku ja siis me siit lahkume. Jah, hotelli. Hotelli.
Siin kohal võime kinnitada, et isegi suhtles linnades on täiesti võimalik telkida ning järgmisel päeval suundusime otse hotelli, kuhu tahtsime lõpuks rasked seelekotid ära panna, end korda teha ja õhtul vaatama minna seda uhket purskaevu showd ja muud linnas toimuvat. Kööginurk on siin toimetamas. Siin on meil siin pastaria. Seda on väga palju. Ja seal on meil väike ribeek, kui need omati kaste. Meil on väga palju. Ma arvan, et täna me söödame tervisel blokki ära, mis meil on siin kuus boksi. Oi, vetsuukseed siin lahti vaata. Ja vetsuukene on meil siukene ühiset. See on siis selle kuue selle korterikese peale. Ja meie tuba on... Siukene, juba näitasid ainu ja lood ainu. Need käivad nupust. Ohohoho. Võt. Väike naeratus on ikka. Õlu ja veipre käsi käes kõnime koos võlupurskaevu juurde, mis on Barcelonas. Aga see vist ei tööta. Ei, see hetkel ei tööta. Mingi väikene mingi pritse käib, et see hakkab alles õhtul hakkab tööle. Et see pimedamaks läheb. Poiss jälle müüb siin vett on ju endal kodus vett nii palju, et tuleb tänavale siia müüma. Euro. Very love. Boyfriend. Euro. 7-11, 7-11, 24-11. 24 for 2 euro, 24 2 euro, 24 for 2, 11 for 2, euro. Siukene värk siin käib, jah. Väga aggressiivsed müügitrikki. Ma võttis nüüd selfie kepid, võttis nüüd kätte. Filmid või video või mis sa teed? Kõige filmi. Tuuakse vesi koju kätte niimoodi. Ja lõpuks siis katsud, et tasku on poole kergem. Oi, kus mu telefon on? Üks juba läheb siin, aqua on käes ja mu telefon. Siin on siis kohalikud parsa, nii-öelda need uksehoidjad, et vaatavad, et igaks juhuks siin janu ei teki või midagi. Võibolla sul on selfie keppi enne, võibolla sul on vett oma ja kõik asjad on muidugi euro eest. Noh, jõud kokkata. Jõuan kokkata, jah, jumala kokkana. Jumala rahulikult, et tänaval juua kõik kokkata. Näeb täiesti kokka välja eemalt, küll. Jah, et ei saa aru, et siit sa mäid üles ja on kajuks sellise kodumaa, eks ole, läheb saada. Ei ole kodumaa. Läheb. See on väga huvitav, jah? Just see muster on siuke natukene kummaline, et siukene lilla sinine ja siis on siin siukene kollane ja ruuduline. Näeb välja nagu politseauto või midagi tänapäeval. Aga noh, ma nii palju ajaloost ka ei tea. Põhimõtteliselt siin saab ilusti märjaks iga üks, kes siit üle läheb, sest... Siin on suurepäraselt reguleeritud siuksed kastmissüsteem, et enamus läheb treppidele siia põrandale. Tallinn on küll seal, aga... Nurk on muidu mingi, ma ei tea, mingi, äkki on 5 graadi või midagi siukest või, ikkagi alla. Ja siis on lihtsalt nagu mingi, põhimõtteliselt see 45 graadi nurk on nagu. See on viiene ja siis see läheb jumala, kuidas ma siit seletan. Jumala üles, kurat ikka video pealt ei ole näha, mis sa teed, jumala võimati sealt üles parkida. Suured kohverid on käes, siin on Euroopa raha, siin on saadud, siin sots abi on, vaata, kohvritega lähevad, nad elavad nii halvasti. Vaata seda hordi lihtsalt. Tegelikult värk on lihtsalt see, et nad kõik müüvad mingit pahna. Aga kus nad said siuksed kohvrid? Ma ei saa aru, kus nad said siuksed kohvrid? Mis asja, kus nad said siuksed kohvrid? See on jõhkeliselt, see on nagu, kus nad lähevad kõik, kus nad lähevad? Järgmine küsib, kuhu need poisid nagu? Poisid? Müüma. Müüma lähevad oma euro eest. Mis mõttes nagu, kus, mis asja?
mis asja näe? Kuhu? Mis, kus nad tulid? Kuhu nad lähevad? Ja kus nad said? Eva, uskumatu lihtsalt. Lähevad, suur mingi ord lihtsalt läheb. Meil tuli tee peal vastu ka umbes sama palju. Ühel on päikse brillid, et tehtu kleit endale vaatane. Vaata selle suure mehe taga. Kohe tuleb see mees, palun tule ära. Tule eest. No, üks ja kaks. No nii on. Näed, suur kleit on. Päikse brillidega poisid kleit. Mees, tule eest. Ja siin nad siis istu. Üks on siin Barcelona suur bänd. Suur salk on seljas siin. Vice City muusika. Ma ei tea, keda põlvi siin mustaks tegema, aga noh. Vesi tuleb. Ma arvan, et on soe. Appi! On jah. Ma mitte jää külm, aga nagu külm. Ja siin tundub jälle, et maad tundub nii väiksed läbi video. Tõsigi laulaid. Tuleb makis, see on see lipsing teeb siin. Oi! Meil! Oi, näe, siin on asfaldi peal, tekid saad siia vikani visata. Euro eest muidugi. Siin on Nike püksid, Adi tossud, Michael Korsi kõik on euro ja eest. Ma arvan, et meeldib. Kas sulle meeldib see? Tule osta. Kas sulle meeldib see? See on nagu peale surumine. Jaa, kas sulle meeldib? Tule osta. Näed, üks nüüd käeküllasid siin. See on täiesti uskumatu. Näevad, mis juures täiesti nagu tavaliselt välja, nagu täiesti nagu õiged asjad. Huvitav. 25 euri küsivad selle eest. Aa, ongi. Ja. Nii nagu arvasime. Jaa. Thank you. Müügimehed töötavad. Müügimehed. Jube plastikuna. Jube tald oli jõhkel plastik lihtsalt. Oli ikka feik, jah? Jaa, see tald oli jube plastikuna. Siin on täielik turg. Nagu see ei olnud kumm, vaid et see oli plastik. Ma arvasin, et see turg sai läbi, aga... Ei. Sinna me hord läks enne vaata. Jaa, jah. Sinna nad siia nad tulidki. No selge. Ühel on see maata terve, kuidagi allee on, seda rätikud on maha pandud. Viska kuhu tahad. Viska vikale. Sokkides müüb siin. Aga selles on, kui ta ütleb hinnaks 25, siis see on kindlasti allapoole räägitav. Kuna see on turg ikkagi. Ma arvan, et sa saad 20-ga saad kilusti kätte. No money, 20 euros, okei, take it. Euro ja siis sa... Euro, ütled, I have very nice t-shirt, you have very nice t-shirt. Give me 20 euros, okei, 20 euros, very nice, okei, let's do this. Aine. Õhtune tantsuklubi siin. Alustame kell 9 ja lõpetame siis, kui jalad on pild, või tähendab? Ei lõpeta enne hommikul.
töötate ilus. Super. Siin on kos. Kes oleks seda arvanud? Ja, et teeme kose siis. Purskaevus siis täpsemalt, et show on koos muusika ja valgusega, mis juba eemalt paistab hästi suurejooneline välja. Purskaev töötab ainult tund aega, suvisel perioodil algab see kuskil 9:30 ja kestab ainult neljapäevast pühapäevani. Nii et kui soovite oma silmaga seda näha, tuleks kindlasti vaadata enne üle ajad, sest muidu juhtub nii nagu meil juhtus või siis veel hullemini, et kohe üldse ei näe. Siiski me koha peal ootasime ja ootasime, et äkki läheb show edasi, aga ei. Nägime kuskil 5 minutit ainult show lõppu, sest arvasime, noh, et see hakkab natukene hiljem. Kes sinna sisuliselt alles jäid, olid ainult kohalikud ärimehed, kas pakkusid siis Coca-Colasid, õllesid, vett, mingid hiinavurre ja veel palju muud treni. See päästis õhtu ära meil. Ja siin saab jälle euro, makskors siin, mis sa tahad, euro. Sa Barcelona kodumängud siin on siin. Areena de Barcelona. Ei, punane on ju veel. Kus me lähme? Punane on inimene. Kus me lähme? Täitsa savi. Politsei on kõrval selja taga ja kedagi kotti. Aga meil on väga kiire. Ja meil on... Me magasime sisse, kuna mu telefonid sai jakud ühjaks. Et siin on mingi tundi. Ja Ainika, et mis sa siis üldse tegid? Olid sa Facebookis terve öö või? Ei, ma olin Drive'is. Ei, ma panin laadima ja siis vahetele. Panime oma nii-öelda need reisipildid, panime laadima Drive'i, aga see võttis kogu Ainika akku ära siin öö jooksul. Ja ei mingit äratust. Õnneks märkasin kogemata niisama ülesse. Vaatasin kella korra. Tund hiljem lihtsalt, jah. Ja nüüd käib siin siukene jooks ajaga. Jõhkralt suur on see kirik. Hetkel ehitatakse. Ja meil on aega 30 minutit bussini. Tahtsime veel enne ära sõitu näha ära kuulsa Sagrada Familia kiriku. See on nii Barcelona kui ka kogu Hispaania üks kuulsamaid vaatamisväärsusi peale purskaevu. Kahjuks sisse minna me ei jõudnud, aga kiiruga enne bussi peale tormamist nägime ta ikkagi väljast ära. Kirik näeb välja väga võimas ja uhke. Eesti keeles kannab see kirik nime Püha Perekonna Basiilika ja Patulunastuse tempel. Kiriku ehitamist alustati muide 19. sajandi lõpus ja lõplikult peaks ta valmis saama alles 2026. aastaks. Thank you.